Үтүөнү үтүөнэн төлөнөр Тигр сылынан остуоруйа Ырыых-ыраах биир тыаҕа ийэтин аҕатын кытары олорбута эбитэ үһү Мэникчэн тигренок, аата суостаах Рык. Ол гынан баран тигренок аата этэрин курдук кутталлаах буолбатах эбит, хата төттөрүтүн олус үтүө санаалаах эбит. Ийэлээх аҕатыгар тыатын атын да кыылларыгар көмөлөһөн хайҕабыл ылар эбит. Тигренок өйдөөх, бэһиэлэй, үөрэнньэҥ буолан элбэх доҕоттордоох. Саамай чугас доҕорунан барсучоктуун мэниктээн, онньоон күнү билбэккэ ааһараллар эбит. Биир сылаас күн иккиэн күөл кытыытыгар оонньуу сылдьыбыттар. Арай эмискэ күүстээх тыал үрбүтүгэр барсучок ууга түһэн хаалбыт уонна сүүрүк устун уста турбут. Уу, ууга түстүүм, быыһаа! Тигренок олус ыксаабыт уонна доҕорун быыһаары биэрэк устун барсугу эккирэтэн сүүрбүт. Барсучок тимирэ-тимирэ күөрэйбит. Тигренок туох баар күүһүн, кыаҕын мунньунан баран ууга ыстаммыт. Тимирэн эрэр барсучогу сытыы тииһинэн ытыран баран сүүрүк устун устан испиттэр. Онтон өйдөөх тигренок мас сытарыгар түбэһэн, онтон тутуһан биэрэккэ доҕорун быыһаан таһаарбыт. Бу быһылаан кэнниттэн доҕоро барсучок ийэтэ, аҕата араас отунан-маһынан эмтии сатаабыттар да туох да көмөлөспөтөх. Онуоха тыаларын олохтоохторуттан Саамай кырдьаҕас, саамай муудурай, уһун мэкчиргэттэн сүбэлэппиттэр Дьэ доҕотторум, ыраах-ыраах атын тыаҕа кыһыл көмүс эриэхэ үүнэр. Ол эриэхэ эрэ барсучуогу эмтиир күүстээх. Тыа кыыллара бары ол ыраах тыаҕа ким барыан толкуйдуу турбуттар. Ол бириэмэҕэ сытыы-хотуу, мэникчээн тигренок кимиэхэ да эппэккэ айаҥҥа туруммут. Тигренок оту-маһы үрдүнэн ыстаҥалаан испит. Арай ханна эрэ кып-кыратык чыбыгырыыр саҥаны истибит. Көрбүтэ, биир харыйа анныгар ийэ кутуйах төттөрү-таары сүүрэкэлии сылдьар эбит. Ийэ кутуйах бу туох буоллун? Хорооммун, улахан кыһыҥҥы таас бүөлүү түһэн, оҕолорум хаайтардылар, хайдах да буолуохпун билбэппин. Ийэ кутуйах оҕолоруттан матан эрэр ыксалтан оннооҕор да тигртан да куттаммат буолбут этэ. Тигренок буоллар үтүө санаатынан салайтаран хороону бүөлээбит, тааһы биирдэ тэбэн кэбиспит. Онуоха ийэ кутуйах үөрүүтүттэн тигреногу муннутута сыллаан ылбыт уонна хороонугар сылыпыс гынан хаалбыт. Тигренок салгыы мастан маска ойуоккалаан, ыстаҥалаан иһэн аны чычаахтар айманалларын саҥаларын истибит. Көрбүтэ биир мас лабаатыгар ийэ уонна аҕа чычаахтар уйаларыттан аллараа диэки төттөрү-таары көтө сылдьан айдааны тардаллар эбит. Онуоха тигренок аллараа малина быыһыгар быычыкаа чычаах оҕото сытарын көрөн оргууй аҕай харбаан таһааран уйаларыгар уган биэрбит. Оҕолорун быһаатан махтаммыт чычаахтар үөрэн чыбыгыраһан ыллыы хаалбыттар. Тигренок салгыы айанын суолун туппут. Улам тыата уларыйан муннугар биллибэт сыт саба биэрбит. Тигренок оргууй бутанар Кулгаах-харах сэгэтэн салгыы баран испит, арай эмискэ туох эрэ атаҕар иилистибит, дэ тигренок сиэккэ иһигэр хаайыллан баран биир үрдүк бэс лабаатыгар ыйанан хаалбыт. Тигренок угаайыга түбэспитин билбит. Аны мантан хайдах быһанаммын, доҕорбор борсучуокка кыһыл көмүс эриэхэни илдьэбин диэн олуһун хомуйбут. Туох баар күүһүнэн тэбиэлэнэ сатаабыт да, угаайы сиэккэ олох хам ылан кэбиспит. Тигренок ааты этэрин курдук дьэ дьиҥнээхтик суостаахтык тыаны аймаабыт, ол саҥатын ырааҕынан-чугаһынан кыыллар-көтөрдөр бары салла истибиттэр, көмөлөспүт чыычаахтара, кутуйахтара маны истэннэр бэйэлэрин доҕотторун ыҥырталаан көмөлөһө ыксаабыттар. Чыычаахтар төгүрүччү көтө сылдьаннар сиэккэ быатын тоҥсуйбуттарыгар быа быстан тигренок сиргэ тиийэн пөс гына түспүт. Онуоха аллара кутуйахтар тула сүүрэ сылдьаннар сытыы тиистэринэн сиэккэни алдьаппыттар. Тигренок угаайыттан босхолонон саҥа доҕотторугар махтаммыт уонна бу сырыыга олох сэрэнэн көмүс эриэхэлээх тыаҕа тиийэн кэлбит. Эриэхэтин булан дьиэтигэр төттөрү барбыт. Борсучуокка кыһыл көмүс эриэхэттэн утах оҥорон иһэппитигэр хаалбыт. Тыа олохтоохторо бука бары үтүө санаалаах тигренокка махтаммыттар. Тигренок ийэлээх аҕата хорсун кырачааннарыттан олуһун үөрбүттэр, киэн туттубуттар. Үтүө санаа, доҕордоһуу, бэйэ-бэйэҕэ көмөлөһүү туһунан остуоруйабыт манан түмүктэнэр. Ким истибиккэ махтал. Остуоруйаны аахтылар Курмаах орто оскуолатын үһүс кылааһын үөрэнээччилэрэ Айыына Дорофеева, Ванесса Гуляева, Чэлгийээнэ Гуляева, Аммосов Семен, Михайлов Руслан, Окоемов Саша. Кылаас салайааччыта Окоемова Зинаида Максимовна. Болҕомтоҕут иһин баһыыбаларын.